wedi tiwnig Iwcalele yn sydyn ac yn syml. So mae gen i 4 string, G, C, E ac A, G, C, E, A. So dyna ddylse fo swnio fel. Wrth i ni mynd ymlaen o'n gwych i weld sut ni'n defnyddio tuner. Byddai'n defnyddio Guitar Toolkit, mae jyst yn app da chi'n gallu gael ar yr iPad neu ffôn. Mae jyst yn andros o hawdd i ddilyn a hawdd i ddefnyddio. Hefyd mae'n boss, so yn gwych i weld wrth i'r fideo mynd ymlaen. Felly ar ôl hynna, jyst cymryd amser wrth wneud o, peidio troi gormod ar y bwtyn yma, a